Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf. Miqyaer-or, guiqlanq yawr-aer huiqnya. Mqdzaq khawqdawr gar sheuqghae laf-eu, nawq nae bilaf-eu guiqlanq maqgui jircoer nya. Ngaq-euq zir khoertav byankhaq luf-eu, ngaq nae mrtaq-eu dawqtawvluf, nawq maeqshi yurlar-awq nae, Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Ngaq nae damqtaq-eu dawqtawvluf, nawq tiqshawr nae hageuf laf de. Nawq-euq nuikhanr shir-anr jeq bipyeuf lawr. Teunav maqtser ngaq-euq maernmr, Aqkaqzaq dawqtawvluf, nuima ghawrmawr saflar damq nae mawrnya. Nawq-euq maeqshi lar-awr nae, dawqcar car-awr jaceuq nyani, poeq-eu lafsawq kakhof jeq yanya ni, guiqlanq biflaf, guiqlanq biflaf. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq, gawqjawq gawqdur mirkhanq daema meuq doeni jawr byav taq-awr, jawrluf-eu Aqkaq tsawrjeuq laer ghae-euq nar, maqtser pavni-anr Miqyaer gaq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur kakhof nya-eu garkawv yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq-eu laer dawqtsaf dawqjawr mr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Aqkaqyaq tsawrjeuq yawteq tsawrjeuq yawcuiv khawf, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf aqdui-anr bosav-awr, yawqnan navluf Aqkaqyaq kharjawr gar guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf mae. Guiqlanq yawdzanr laer aer-eu jeq-aq, Yeqsur nae kakhof-eu jeq mae. Aqdui mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, aqyawf gharduq maqaer, yawqha gharduq maqaer, mirtsaqzaq deuq gharduq maqaer, pyurshuir loq duidui mae. Teumirnae, tsawrhaq myaqni, tiqjeq-iq maqshar noeq ni, narkhan paw narghof maqjav ni, maeqshiq ciqpyawr-awr irghae-eu mae. Tiqjeq-iq maqshar noeq ni pyurshuir-anr taef-aer khawtsov taq-awr, pyurshuir ngar, ngaq-euq Miqyaer laer noeqtsov taq-awr, uqduq tanqpaef narkhawr tanqyaeq gar maqguv ni laejae-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nawr pyurshuir pov-eu teunavni laejae-awr pov yataq-euq khawf, nymrcif nae ngar nawq-euq saflar-anr yurkhof nar, nawq-euq pyurshuir aqsurghaq-euq myawq pyeuflar te laer Miqyaer tsawrhaqzaq deuq-anr narhaq-euq mae. Pyurshuir pi-awr nae daqoq siqbuir lanma-anr maqir nya-a. Nawq-euq ghawrmawr yapuf ir-eu taefmae. Teugar durni, Miqyaer aer-eu, Nawq-euq zir yawshuif-eu gharduq ngaq-euq gar mr-eu teulof-aer laejae-awr mrtaq-euq lawnmr-aq, nawr-aq, shuir khov lafsawq ya-awr, ngaq-euq mirkhanq-anr ngaq naeq-aer mqmaq maqbyav yazir yajawr taef-a laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir gharduq daef-eu taef-aer sharnoeq-eu tsawrhaq, shiqshaq jir ghawrmawr heu maqshir-euq yawkaq gardanr coeq-eu taefmae. Nawr daef ngae nae nawq nae mr yataq-euq maqjaq jir nar, nawr shir nar, nawq-euq gharduq tiqjeq-iq gardanr maqcoeq-a. Teumirnae Yeqsur-anr jan-awr, nawr daef ngae nae Yeqsur gharduq mrtaq-euq jeq, nawq nae kharmr taq-euq lof-aer dawqtawvluf jirjeuq taefmae. Khoernav maqtser, nawr lafsawq ya-awr kakhof-eu jeq ya-awr, nawq-euq saflar mqmaq maqbyav yazir tiqjawr-iq shir-eu maqbaw ni Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq paraer ma. Dawqtsaq tmr-eu nuisar bi of-awr, dawqmuiq ngaeq-eu laqkhaq bi caer-eu mae. Yaqsiq garma daef-eu saflar, shir-eu mirkhanq jawrjeur-eu mae. Nuima huiq-eu ghaq-euq nymr-anr Sanqpaq Miqyaer daepyav khawf, miqcoeq miqma-euq kmrcaer maq lavnyir naeq-a. Yawhaiq deuq nuinoeq-anr Sanqpaq Miqyaer nuidav dav-awr, yawshuif yawdawr deuq-euq dawq aqyawf-anr laqkhaq bi caer-eu mae. Myawqjaq shuirjaq-eu deuq yawqha nymrjir lavsaq-awr, lafnmq maqyur-eu deuq yir baw-eu mae. Myavpyawq yawmuiq nuima-anr lavsav-awr, dawqmuiq tmr-eu shaqyoeq-anr lavsav-eu mae. Dawqmaeq dawqtsov ghovgeuf-eu tsawrhaq yaqsiq tsawrganr anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqkawq heudeuq-aq, pyurdawq shuirdawq pyeuf mae. Yawqghaq navluf narhaq geuf-awr dzawgeuf-awq. Heugar nae nar, mirnan maeq-eu gar nae paraer tawq ma. Mirnan maeq-eu, panmaeq-eu sanqbof lafkhoer boftaq-euq Kalizaq armur siqmur-anr jawr-eu Pirlaqdeqpir Kalizaq armur-euq garkawv paraer ma. Pirlaqdeqpir meuq aqjox-aer ghae-eu meuq-aq, meuq meuq yaq mae. Aqyawfmaf-euq meuq-aq, mirluv ghawqmya pov luv-euq mirnae, tsawrhaq ghawqmyani maqjawr-a. Kalizaq deuq khawf yawcuiv mae. Aerkhawf, armur teumur-aq, Yeqsur nae dawq biftaq-euq gar yawmuiq-aer narhaq geuf-awr cantae luf mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, ghaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma-euq lafkhoer hawzeur pyeuflarni ngar janr ma. Aqyawfmaf aqmyanluf khoergar jawr taef-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lafkhoer Miqyaer-euq hawzeur pyeuflar-eu khoer-aq, Kalizaq deuq Miqyaer-euq maeqshi aqmyanluf yajawr gar aermawf mae. Jan-awr mq khoertav yajawr ler-euq tsawrhaq zifdan ni aqmyanluf hawrzeur katsov taq-euq gar dur mae. Teumirnae Miqyaer-euq hawrzeur laer aer-eu mae. Miqyaer-euq maeqshi aqmyanluf yajawr-eu teudeuq-aq, ghaqler-euq tsawrhaq deuq mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq tsawrmyanr, meuq-eu tsawrmyanr, tsawrhaq teudeuq-anr myanrnaeq ma laer aernaeq-eu mae. Heulof-aer aermawf-eu mae. Miqyaer-euq tsawrmyanr myanrnaeq ma laer Yeqsur aernaeq-eu jeq-aq, heughaq maqngeur nar, heudeuq-aq, Miqyaer-euq zaq mae laer aermawf mae. Nyiq jeq tiqjeq, meuq-eu tsawrmyanr myanrnaeq-eu jeq-aq, meuq teumeuq lafkhoer yajawr mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, ghaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer khawryeur pyeuflarni ngar janr ma. Aqyawfmaf-euq khoertav Miqyaer-euq tsawrmyanr, ngaq-euq Miqyaer-euq meuq-eu tsawrmyanr hawr-eu ngaq-euq tsawrmyanr yawshuif ngar boftaq ma laer Yeqsur aernaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, mq khoertav mirkhanq-anr ya urler-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrmyanr yawshuif, meuq-eu tsawrmyanr yawshuif yaya mae. Teubaqda nae ghaqler-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer zaq pyeuf-awr meuqshuif-anr yajawr mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav daefle ngae aqyawf-anr Yeqsur laer myanrnaeq-eu mae. Aerkhawf, aqkar mq khoertav aqyawf yawshaef khanqsaer yaghaq-awr uvlanr ngae, aqyawf-euq tsawrmyanr par myanr par-a siq. Aerkhawf, aqjox-aer myanr par-eu maqsiq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur 7 mur lafkhoer jawr-eu Lawqdiqciv Kalizaq armur shif mur tiq mur, arsaq saq-eu mur-anr bofnaeq-eu heulof-aer mae. Lawqdiqciv meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-euq ghaqkhaer-anr heulof-aer bofnaeq-awq laer, Yeqsur Yorhaq-anr aernaeq-eu mae. Dawrcoeni yawtsaq yawdawr dawr-aer sarkir kamq-eu uqtaf, Miqyaer nae baetaq-euq yawdzanr pyeuf-eu Aqmeq laer kur-eu ghaq heulof-aer aer-eu mae. Nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr ngar siqluf ma. Nawr-aq, yawcaef khawf maqngeur, yawlanr khawf maqngeur nga. Nawr yawcaef maqngeur nar, yawlanr pyeufluf gar ngar mawf mir-a. Aerkhawf, nawr-aq, yawlanr khawf maqngeur, yawcaef khawf maqngeur-aer, lmrboq ni taef-aer pyeuf-eu mirnae, ngar nawq-anr maeqdzaeq ma. Nawr-aq, yawqhar yawqha, ngar-aq smrmuiq smrbaw ma. Myawqganq ghawqmyani pov uiq taq-euq ma. Ngar tiqjeq-iq maqpar loq ma laer aerluf khawf, nawr-aq arnavni shaqyanq mr paq-aer ghae-eu hawr-eu, arnavni ghawqshaq gaq paq-aer ghae-eu, arnavni irshaq shaq-eu gar nawr maqsiq-a. Nawr myavbaef baef-awr nawq-euq ghawrmawr nermyawvni ghae-eu gar khawf, nawr maqsiq nya nga la? Khoermirnae, ngar nawq-anr heulof-aer toeqmaeq nya. Nawr smrmuiq smrbaw bawlarni khartaq-euq shuir yeular-awq. Nawr nermyawvni jawrgar aqcawq maqya mawrni khartaq-euq shuir yeular-awq. Nawr nermyawvni jawrgar aqcawq maqya mawrni, nawr maqya shafdawr paq-aer maeqtsoeq yawpyur yurdm lar-awq. Nawr myavnuiv mawrlarni, myavnuiv mawrlar-eu javghaq yeular-awq. Ngar khargaq-eu tsawrhaq-anr ngar daeq daeq-aer yawmuiq-aer maeqnaeq tsovnaeq ma. Khoermirnae, yawmuiq-aer noeqlar-awr iqbax noeqpov-awq. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngaq-euq dawq gaq-awr larghov pannaeq laf-eu aqgeu ghaq-anr maqkaq, ngar aqyawf jawrgar urler-awr, aqyawf naeq-aer jaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer jaqtaf dawrtaf taef-a. Ngar ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, ngaq Da-euq nuirmanq manqma-anr ngaq Da naeq-aer nuirluf-eu lof-aer, ghaqler-eu tsawrhaq-anr khawf, ngaq-euq nuirmanq manqma-anr ngaq naeq-aer bi nuir ma. Naqbawr khar tsof-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq Yawsanr Kalizaq armur deuq-anr aernaeq-eu dawq yawmuiq-aer narhaq-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arkhubav Lawqdiqciv meuq teumeuq-aq, smrmuiq yawmuiq-eu meuq tiq meuq pyeuf-eu mae. Arkhubav meuq teumeuq-eu lafkhoer gar mr jaq-eu yawhuiq-eu smr jeq jav-eu mae. Aqkaq-euq dawq aernar, pyur caer jir laer kur-eu mae. Aqcawq-euq dawq nar, taqir-eu dawq nar, tarnarkar laer kur-eu mae. Teumirnae tiqjeq-aq, tarnarkar-anr gar mr-eu, nyiq jeq tiqjeq-aq, yawr-euq cafhmq nae maeqtsoeq janr-eu, smr jeq tiqjeq-aq, myavnuiv nar-eu javghaq janr-eu mae. Teumirnae, javghaq nya-eu yawsanr geufmawf-eu deuq khawf jawr nya mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer gar mrluf-eu, ngamaf yawr gaq-eu irbaq paqlar-anr, nawmaf garkawv khoer yajawr-awr yasiq-eu mae. Aqyawf-aq, ngamaf-euq gharduq sarjax yif-eu lafkhoer, Kali-euq gharduq gar mr-eu ghaq mae. Yawbae teughaq teugar maeqler-euq mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 4 yawnyir 16 lafkhoer khawf, heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqbof heu taf, nawmaf gui ghaq nar, Lawqdiq civ meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr khawf bi gui de. Aqyawfmaf nae ya-euq sanqbof khoer khawf, nawmaf gui haw de laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Pawrluv teugar jawr-eu deuq-anr sanqbof bofnaeq-eu mae. Pawrluv gar mrluf-eu aryamq lafkhoer-aq, aqyawfmaf yawdaef yawmuiq-aer daef-awr, yawmuiq-aer jawr-eu mae. Aerkhawf ni, Pawrluv zir jir-awr Yorhaq-euq zir lafkhoer, Yorhaq panmaeq-eu sanqbof bof-eu aryamq lafkhoer, Lawqdiq civ meuq lafkhoer jawr-eu Kalizaq armur deuq maqmuiq ni pyeuf-ir-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 15, 18 lafkhoer, heulof-aer boftaq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer siq ghaq tiq ghaq darhae baw ngae, mq-anr nae khavdui dui-eu tersar heulof-aer manrdov le-euq mae. Mirtsaq-anr uvlanr-eu baoq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer khawr-eu aqyawf-euq Kali-euq pyeuflar-euq mae. Aqyawf mqmaq maqbyav yarzir uvlanr taef-a laer aer-eu mae. Khoerngae, Miqyaer-euq maeqshi yawqha-euq nuirmanq manqma-anr yawqha nuirluf-eu tsawrmawq tsawrkhav 24 ghaq pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, Miqyaer-anr uqduq tanqtanq-aer aer-eu, Arhu khawf nymq mr khawf daefluf-eu baoq yawhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, khavdui dui-eu nawq-euq baoq nae nawr nymq mr uvlanr luf-eu mirnae, ngamaf nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Mirkhanq deuq nuima paerlar-awr, nawr khawf nuima paer duidui lar-euq mae. Shir-euq tsawrhaq-anr yarkhaq darnaeq-eu aryamq keuvle-euq mae. Nawq-euq gharduq ngaeqdan-eu zaqkhav deuq-anr maqaer, Kalizaq deuq-anr maqaer, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu baw-eu huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf-anr maqaer, guiqlanq bif-eu aryamq keuvle-euq mae. Mirtsaq-anr lavcawv-eu deuq-anr lavcawv-eu aryamq khawf keuvle-eu mae laer aer-eu mae. Gawrlawrsaer meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr bofnaeq-eu sanqbof teutaf, Lawqdiqciv meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr khawf bigui-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 14 lafkhoer boftaq-euq, Lawqdiqciv meuq-anr jawr-eu Kalizaq armur-euq ghaqkhaer-anr heulof-aer ghaq bifnaeq-awq. Dawrcoeni yawtsaq yawdawr dawr-aer sarkir kamq-eu ghaq, Miqyaer nae baetaq-euq yawdzanr pyeuf-eu Aqmeq laer kur-eu ghaq, heulof-aer aer-eu mae laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae baetaq-euq yawdzanr pyeuf-eu Aqmeq laer kur-eu ghaq, Miqyaer-euq zaqyo Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr ngar siqnya ma laer aernaeq-eu mae. Heughaq Sanqpaq Yeqsur mae. Aqyawfmaf aq jov-aer mrmr-aer daefluf-eu gar Yeqsur siqjir mawrjir luf mae. Teumirnae, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawmaf yawcaef khawf maqngeur, yawlanr khawf maqngeurni, yawdaef daefluf-eu nga tawr la? Yawcaef nar yawcaef, yawlanr nar yawlanr-aer daefgar ngar mawf mir-a laer, Yeqsur Lawqdiqciv Kalizaq armur-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, yawcaef nar yawcaef, yawlanr nar yawlanr taef-aer pyeufgar ngar mawf mir-a laer aernaeq-eu aqjeq aermawf la? Yawcaef-aq aqjeq-a, yawlanr aqjeq-a. Yawcaef-aq Yeqsur-anr byaerdzae-eu jeq-anr aermawf mae. Yawlanr-aq Yeqsur-anr nuima keuv duidui-eu jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Nawr-aq, yawlanr khawf maqngeur, yawcaef khawf maqngeur-aer, lmrboq ni taef-aer pyeuf-eu mirnae, ngar nawq-anr maeqdzaeq ma laer aernaeq-euq mae. Teulof-aer ghae-eu Kalizaq armur deuq-aq, aqjox-aer ghae-eu Kalizaq armur nga laer aernar, Yeqsur-anr nuidav bidav-awr uqpaef bipaef-eu Kalizaq armur mae. Yeqsur aer-eu, Nawr-aq, yawcaef khawf maqngeur, yawlanr khawf maqngeur ni, lmrboq ni taef-aer ghae-eu mae. Lmrboq ni ghae-eu jeq-aq, shiqshaq jir paw smrmuiq muiq khawf, saflar paw irsaq saq-eu gar aermawf-eu mae. Aqyawfmaf-euq meuq-anr maeqtsoeq janr-eu saqpar jav, tarnavkar jav, myavnuiv nar-eu jav ghaq jav, shiqshaq jir paw yawqjeq navluf javlof luf khawf, saflar paw taf-eu jeq-aq, maqjav nga siq. Saflar paw yawshaq nga laer aernaeq-eu mae. Teumirnae Yeqsur aernaeq-eu, Saflar paw smrmuiq muiqlar ni khartaq-euq shuir yeular-awq. Shuir khoer-aq, aqjeq-aq, maeqtsoeq yawpyur yeular-awq. Maeqtsoeq yawpyur khoer aqjeq-aq, smr jeq tiqjeq myavnuiv nar-eu jav ghaq yeular-awq. Myavnuiv nar-eu jav ghaq aqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur heu smr jeq aernaeq-eu mae. Yawbae jeq-aq, shuir mae. Shuir laer aer-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav yazir yif-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, maeqtsoeq yawpyur, yawmuiq yawshawr, yawtsaq yawdawr jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, myavnuiv nar-eu jav ghaq, saflar paw narluf-eu nargawr lavsav-eu jeq mae. Yeqsur nae aernaeq-eu teujeq dawqtawvluf, saflar paw tafler-eu jeq aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr yawkhav-aer daeq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Ngar khargaq-eu tsawrhaq-anr ngar daeqdaeq-aer yawmuiq-aer maeqnaeq ma. Yawmuiq-aer noeqlar-awq. Iqbax noeqpov-awq laer aernaeq-eu mae. Hawsher, armur teumur-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr lafnyir paw bijawr-eu mae. Teumirnae aqyawf aer-eu, Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Ngar khovluf-eu tersar-anr gaq-eu tsawrhaq yawmuiq-aer noeqlar-awr, iqbax noeqpov-awq. Ngaq-euq dawq-anr gaq-awr larghov pannaeq laf-eu ghaq nar, ngar nawr jawrgar urlar-awr, nawr hawr-eu ngar tiqkawv lof-aer jatav dawrtav ma. Ngar-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawmaf nae yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Nishawq khawf yawmuiq-aer tiqpov par narhaq siq de. Guiqlanq huiqma. Ngaq-euq Yeqsur Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.